Fatma'm. Ali Haydar. Söyle Fatma'm. Ben boşanmak istiyorum. Efendim. Anlaşıldı komutanım. Çolağı bulduk beyler. Hemen çıkıyoruz. Kapatmam lazım Fatma. Sonra ararım. Ulaşamıyorum komutanım. Tamam. Ne oluyor abi? Neyin var? Sabahtan beri halim bir tuhaf. Sorma. Fatma boşanmak istiyor benden. Nasıl ya? Nasıl? Ne bileyim öyle işte. Dur bakalım ya. Her evlilikte oluyordur böyle şeyler ha? Evlilik. Kadın telefonla evli. Yanında bir çocuk istedi, o da olmadı. O da haklı şimdi. Haklı. Haklı. Kızım, emin misin? Bak sonra pişman olmayasın. Değilim baba. Emin değilim. Ama olmuyor işte. Doluya koyuyoruz almıyor. Boşa koyuyoruz dolmuyor. Ben de şaştım kaldım. Bari bir Ali Haydar'ın gelmesini bekleseydin. Gelmez babacığım o. Gelemez. Ben de gel diyemem. Bir çarem var, gitmek. Hiç değilse onun da aklı kalmaz bende. O da rahat eder. Allah'a emanet ol baba. Sen de Allah'a emanet ol kızım. Hafız, evde sıkıntısı var. Müsaadenizle Samsun'a gönderiyorum. Gönder tabii. Ne olmuş? Fatma boşanmak istemiş. Yapma ya. Hemen gitsin. Tamam komutanım. Hadi. Erdem, biz Nazlı ile konuştuk. Bir karar verdik. Ne kararı verdiniz? Biz seni bırakıp bir yere gitmek istemiyoruz baba. O ne demek? Zaten burada zor günler geçiriyorsunuz. Yanında kalalım. Burada ne yapacaksınız? Hem senin okulun ne olacak? Gitsem ne olacak ki? Hocalarla konuşurum. Belki bir dönem dondururuz. Olmaz öyle şey. Hem benim aklım sizde kalır. Hep bizim mi aklımız sende kalacak? Biraz da senin aklımızda kalsın. Bak ya. Ya bir lojman bir şey ayarlarsın be baba. Olmadı ev tutarız. Lojman olmaz. O zaman iki göz bir ev tutalım. Hem bak seninkiler de gelir arada. Bir sıcak çorba içerler. İyi de Güler. Eve yerleşeceğiz. Sonra bir akşam bir telefon gelecek. Hop bir bakmışsın sabah Afganistan'dayım. Sonra ne olacak? Oraya da geliriz seninle. Hadi ya Erdem. Kalalım işte. Sen yalnız, biz yalnız olmuyor böyle. Bak zaten gidemiyor okula. Tamam. Aslansın be baba.
İyi hadi. Hadi bir eve bakalım. Hafız komutanımla konuştum. Hemen çık Fatma'nın yanına baba. Tamam komutanım. Bana bak sakın üzme kızı ha. Daha ne kadar üzebilirim ki komutanım? Kız benimle tanıştığı güne lanet etse yeridir. Haksızlık etme oğlum sen de kendine. Bütün gün bar pavyon alem yapmıyorsun. Orası da öyle ama... Kız da sonunda yalnızlıktan çatladı komutanım. Bizim kaderimiz bu kardeş. Biz niye aşık oluyorsak zaten, niye evleniyorsak anlamış değilim. Neyse. Sıkma canını, Allah büyük. Çözülür. Eyvallah komutanım. Sağ olun. Komutanım aşık olmamak lazım ya. Sen konuşma. Bir aşık olursan görürüm seni. Yok komutanım benim ne işim olur aşkla maşkla. Artist.